Servus miteinanner, ich bin's widder, eier King Tom. Fastenzeit, do sin mer alle grad mittendrin. Un wisst ihr, was ich festgestellt hab? Des Starkbier, was in der Fastenzeit geben tut, des hat e kosmetische Wirkung. Ja, ihr habt's richtig gehört. E kosmetische Wirkung. Un des kann jo jeder daheim ausprobieren. Des geht ganz einfach un ich zeig eich jetzt, wie des funktioniert. Umso mehr, dass ihr von dem Starkbier nämlich trinken derfts, umso schöner wird dann gleichzeitig des Gegenüber. Des is ehrlich wahr. Des is genial, oder? Un des Brillante an der ganzen Sach is, dass ihr eich dann en Haufen Geld dabei sparen kennts. Weil die Weiber müssen sich eigentlich gar kei Schminke mehr kaufen, gebt's uns einfach voll genug zum Saufen un dann is es völlig wurscht, wie schier die Alte is, weil spätestens nach drei Halbe schaut jede aus wie Schneewittchen. Arschloch! Aber was is denn, meine Prinzessin? Oh, Schatzi, das war doch nicht so.